noches, mi nombre es Ámbar Montesino Cruz, soy estudiante de la Universidad Católica Nordestana UCNE, Facultad de Ciencias de la Salud, Escuela de Medicina, y estoy cursando el Laboratorio de Cardiología supervisada por la doctora Kimberly García Santana. Y en el día de hoy les voy a estar mostrando cómo ubicar correctamente cada foco de auscultación cardíaca y cómo tomar la presión arterial de una manera adecuada de acuerdo a los procedimientos que ésta lleva. En primer lugar, hablaremos sobre cómo ubicar correctamente los focos de auscultación cardíaca. El primer foco que vamos a buscar es el foco aórtico, que se encuentra en el segundo espacio intercostal, línea parasternal derecha. Primero lo ubicamos y auscultamos. El segundo foco que estaremos buscando es el foco pulmonar, que se encuentra en el segundo espacio intercostal, línea parasternal izquierda. Sería aquí. Y auscultamos. El tercer foco es el foco accesorio aórtico o foco de Earp, que se encuentra en el tercer espacio intercostal, línea parasternal izquierda. Luego buscamos el foco tricúspide, que es el que se encuentra en el cuarto espacio intercostal, línea parasternal izquierda. Y por último está el quinto foco o foco apexiano mitral, que es el que se encuentra en el quinto espacio intercostal, línea medio clavicular izquierda. Ahora bien, vamos a ver cómo debemos de tomar correctamente la tensión arterial. Al momento de tomar la tensión arterial, debemos de saber o indagarle al paciente si éste se encuentra en relajación física y mental. Debemos de preguntarle a ver si éste ha realizado ejercicios durante los 30 minutos previos a la medición. Debemos de preguntar si ha consumido café o alguna otra sustancia estimulante que pueda alterar la tensión arterial o los valores de la tensión arterial. También debemos de preguntar si este tiene deseo de defecar, si tiene deseo de orinar o si tiene malestar, ya que no podríamos tomar la tensión en estas situaciones, ya que esto podría elevar sus niveles de ansiedad y podrían alterar el valor de la tensión arterial. Lo primero que vamos a hacer es colocar al paciente en una silla con su espalda pegada a la silla y sus pies sobre el piso. Este no debe de poner los pies cruzados ni uno encima de otro, ya que podría alterar los valores de la presión. Vamos a esperar que el paciente tarde 5 minutos en reposo para obtener valores óptimos. Luego de que pasen los 5 minutos de reposo del paciente, vamos a pedirle que coloque el brazo izquierdo encima de la mesa, ya que este tiene que estar a la altura del corazón, y vamos a desvestir su brazo. Luego vamos a tomar el manguito o el brazalete, dándonos cuenta de que este tiene una marca, donde esta marca debe de ir en la misma dirección de la arteria braquial. Vamos a palpar la arteria braquial y luego colocamos el brazalete en esa misma dirección, 2 centímetros por encima de los pliegues del codo. Luego vamos a insuflar y por medio de la palpación de la arteria radial vamos a ver o a investigar la presión sistólica.
Dejamos de insuflar ya cuando no sentimos el pulso radial. Y luego colocamos la campana del estetoscopio en la arteria humeral. Luego de que colocamos la campana, vamos a insuflar de unos 20 a unos 30 milímetros por encima y comenzamos a desinflar. Una vez realizamos esto, vamos a escuchar los ruidos de Korokov, que son 5 fases. La primera fase va a indicar la presión arterial sistólica y la última fase, va a indicar la presión arterial diastólica. En este caso, la presión de mi paciente fue de 180 milímetros de mercurio. Hasta aquí la presentación del día de hoy. Muchas gracias.